Istor ar genstrivadeg bleizi. Skrivet gant skol Jakez Prévert e Kemper. Sonig zo ur bleiz bras. Du e vlev ha begek e zent. Kemer a ra perzh en ur genstrivadeg vras aozet e koajeier Breizh. Ar maout a yelo gant an neb a lonko ar muiañ a dud. O pourmen emañ Sonig e koad ar Stangala, e-kichen Kemper. C'hwitellat a ra. Kejañ a ra gant ur goadourez. Hag ar bleiz a lavar dezhi Demat, mont a ra mat? Aram! Debriñ a ra anezhi. Kenderc'hel a ra da bourmen en ur ganañ. Kejañ a ra gant an tri fimoc'h bihan. Goulenn a ra diganto. Mont a ra war-raok gant ho tiez? Ha paf! Debriñ a ra anezho. Kenderc'hel a ra da bourmen en ur zañsal. Kejañ a ra gant rouanez an nec'h. Goulenn a ra ganti. N'eo ket re yen dit? Ha chrompf! Debriñ a ra anezhi. Kenderc'hel a ra da bourmen en ur lammat-dilammat. Kejañ a ra gant ar seizh korrig. Goulenn a ra ganto. Labouret ho peus mat hiziv? Ha bim! Debriñ a ra anezho. Kenderc'hel a ra da bourmen, redek ar bramm. Kejañ a ra gant Añsel ha Gretel. Goulenn a ra ganto. Debret ho peus mat? Lichous e oa an ti? Bam! Debriñ a ra anezho. Mont a ra Sonig da gaout ar bleizi all e koad Breselien e-lec'h ma vo roet disoc'hoù ar genstrivadeg. Met petra 'ta? Mont a ra ar maout gant Albert, ur bleiz eus koad Breselien. An eil plas hepken zo roet da Sonig. Fuloret-mik eo-eñ, fuloret-bras, ha c'houm! Debriñ a ra Albert. Piv an hini kentañ bremañ? Sonig an hini eo. Kemer a ra Madalen Albert hag huchal a ra. Aet eo ar maout ganin. Ar bleiz beg-lipous. Skrivet gant Skol Pleur, CE2, CM1, CM2 gant Laurence. Demat d'an holl, Jean ar Bleiz eo ma anv. Ur sapre beg-lipous on. Oc'h echu ma beaj en-dro d'ar bed emaon. Ma brasañ plijadur eo tañva meuzioù dibar eus a bep bro. E Rusia e oan p'em boa lennet en ur gazetenn keginañ e vez fardet gwellañ bara dous ar bed gant an Intron Farinez e Pleur e Breizh. Divizout a ran neuze mont di evit gwelet ha gwir eo ar brud-se. Lammat a ran e bourzh ar Bleiz Express hag erruout a ran e Kemper tri devezh war-lerc'h. Eno e kemeran ur velokub evit mont da Blover. Hiziv 'mañ Meurlarjez e Pleur. Ar sal Léa Laurent zo leun a dud treuzwisket. Ha sur 'walc'h e vo kinniget bara-dous, chuk-avaloù, madigoù, kouignoù, chokolad, gwastilli ha krampouezh war an taolioù. Menam-menam. Ur genstrivadeg treuzgwiskamanchoù a vo ivez. Ar priz kentañ, ur bloavezh bara-dous digoust digant stal an Intron Farinez. Ret eo din kaout ur gwiskamant dreistordinal evit gounit. Hum, furlukin? Re simpl. Schtroumpf? Simpson? Re anat. Skoulm balafenn? Re cheuc'h. Balzamegenn? Oh, re Halloween. Pod toaz-dent? Re farsus. Skornenn? Re yen. Ah, kaet 'm eus, 'vel-just, en ur bleiz e vin treuzwisket. Flourañ a ran ma blev gant dienn, broustañ a ran ma dent, livañ a ran ma ivinoù ha lakaat a ran c'hwezh-vat. Ur sell diwezhañ er melezour ha mat eo, prest on. Mont a ran war al leurenn, gwelet a ran eo spontet ha plijet an dud er memes tro. Souezhadenn ebet. Ar maout zo aet ganin. Pemdez war-lerc'h eo leun ma zig a baradoz. Setu penaos eo deuet en-dro ar bleizi e Breizh. Ar bleiz e Remengol. Skrivet gant klasad ar re vras Skol Diwan ar Faou gant Katell. Emañ Bleiz o pourmen e Remengol. E bleuñv eo kêr. Oc'h a ra Bleiz ur boked bleunioù. Gwelet a ra gwenan o tifoupañ eus ur ruskenn. Saludiñ a ra anezho. Demat dit, Bleiz, a respont ar gwenan. Mel 'po ? Ya avat, trugarez deoc'h. En eskemm e roin ma boked bleunioù deoc'h. Kenderc'hel a ra Bleiz gant e valeadenn. Treuziñ a ra ur prad betek erruout e skol Diwan Remengol. Plijadur zo er skol. Ober a ra toaz-merat, c'hoari a ra mell-droad, Uno hag ober a ra ur c'houskig. Naon en deus bremañ. Mont a ra dirak an iliz evit piknikañ. Debriñ a ra bara pok-ha-pok gant siljig, saosison, melon-dour, riz gant vioù, fourmaj laezh, un tamm chokolad ha mel. Menam-menam. Goude bezañ bet lonket e voued ez a d'an iliz. Pignat a ra gant an diri betek penn ar c'hloc'hdi. Brav eo ar c'hleier. Aleman e c'hell Bleiz gwelet e koad a-bell. Met an dimezell Yeti zo kuzhet e diabarzh ur c'hloc'h. Stekiñ a ra ouzh ar c'hleier evit spontañ ar bleiz. Nag a drouz, aon en deus bleiz. Diskenn a ra buan, badadav, kouezhañ a ra war e gil e traoñ an iliz teñval. Redek a ra d'an daoulamm e-maez an iliz. Mont a ra da guzhat er sal Danielou, sal gouelioù Remengol. O tañsal emañ ar skolaerez gant bugale ar skol. Kreñvaat a ra ar son ha mont a ra bleiz da zañsal ganto. Na plijus eo! Goude bezañ bet dañset forzh pegement eo poent kimiadiñ. Kenavo, eme Vleiz. Kenderc'hel a ra gant e veaj. Gwelet a ra un traktour. Pignat a ra ennañ, met an dra-se zo un istor all. Gounezet o deus an teir skol-mañ ar genstrivadeg istorioù aozet gant saloñs Plugun. Ar genstrivadeg bleizi skol Jakez Prévert Kemper, trede priz. Ar bleiz Beglipos, skol Pleur, eil priz. Ar bleiz e Remengol, skol Diwan ar Faou, priz kentañ. Tresadennoù zo bet graet gant ar vugale evit pep istor. Gourc'hemennoù d'an holl, nag a ijin!